Beralih ke Jember, sejumlah artis ibu kota turut meriahkan gelaran Jember Fashion Carnival ke-23. Prilly Latuconsina, Yuki Kato, dan Armi Bahsin menunjukkan kebolehannya berjalan anggun memakai kostum JFC. Dalam gelaran Jember Fashion Carnival 2023, sejumlah artis ibu kota ikut memeriahkan acara tahunan ini. Prilly Latuconsina, Yuki Kato, dan Armi Bahsin tampil anggun dengan kostum yang digunakan. Mereka juga mengikuti barisan karnaval sepanjang 3,5 km ini. Para artis ibu kota itu membawakan tema yang berbeda-beda. Jika Prilly tampil dengan diva upcycle atau mendaur ulang sampah untuk menjaga bumi, maka Yuki Kato tampil dengan tema diva metaverse. Kehadiran mereka menjadi hiburan tersendiri bagi para penonton, sebab masyarakat yang biasanya hanya melihat mereka dari layar kaca, kini bisa menyaksikan secara langsung. Selain artis ibu kota, Farhana Nariswari Putri Indonesia 2023 dan Yasinta Aurelia Putri Lingkungan 2023 juga ikut menyemarakan gelaran JFC tahun ini. Pada malam hari ini, pada akhirnya apa yang menjadi harapan kita semua dengan kerja keras dan doa dan ikhtiar, terutama adik-adik kita nih ya, yang generasi-generasi muda ini. Pada akhirnya Yang Maha Kuasa memberikan, insya Allah mudah-mudahan menjadi yang terbaik yang saat ini untuk perjalanan JFC di Berbacan Karnaval. Apa yang telah diwariskan oleh Majelis Paris pada adik-adik yang kelak akan menjadi penerus-penerus negeri Indonesia ini. Terima kasih buat teman-teman semuanya, tanpa terkecuali ya. Mudah-mudahan semuanya berbahagia, mudah-mudahan semuanya gembira, mudah-mudahan semuanya berkesan, mudah-mudahan akan membawa kerinduan bagi siapapun saja untuk datang di Jember maupun tinggal di Jember. Terima kasih. Dengan tema timelapse, JFC 2023 menampilkan perjalanan semesta dari zaman Big Bang, prasejarah, kerajaan, perang, hingga metaverse. Dari Jember, Jawa Timur, Muhammad Saini, National TV, melaporkan.